Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Na hinaholongan, di angka las ni rohamuna na manga-like, ma-share dohot ma-subscribe, mauliate ma. Dipasupasu Tuhanta ma. Marsaor hita dohot Tuhanta di ari Sabtu 11 September 2021, marhitehite hatana na tarsurat di Jakobus 5 ayat 19 sahat ro di ayat 20. Songon on ma hatana. Ale angka donganku, molo adong di hamu naung lilu sian hasintongan, gabe adong na manogihon ibana mulak, diboto ma, na paluahon tondina sian hamatean, jala manghungkupi godang dosa do halak na manogihon pardosa mulak sian haliluonna i. I do sahatna. Taringot do iba uju dakdanak, molo sala iba, molo adong natoras ni dongan manggotil, mangalincing iba, dilincing pat niba manang na didoltuk iba, molo mangalualu iba tu natoras niba, lam hansit do pangkilalaan, jala mungkin gabe dohot muse natoras niba mangalibas iba, jala didok, na so diponggolhon do nian patmi, asa unang sai diulahon ho songon i. Ndang diampini di hasalaan niba i. Alai di tingki na parpudion boi masa do pangampinion tu ianakhon, nunga sala ianakhon i, adong paingothon, adong mangalincing, gabe muruk do sipata natoras i, bah, dilincing ho ate, na so tanda ibana do painte. Disi ma adong pangampinion i di hasalaan ni angka ianakhon i. Alani i do adong hata na mandok, elek mambahen mago, lincing asa mangolu. Mangelek, manganju, mambujuk. Disi ma dipataridahon songon dia pe ngoluna, songon dia pe pangalahona dianju, songon dia pe pangalahona dielek, songon dia pe pangalahona diparengkeli. Margabus pe dakdanak i mengkel natorasna, jala didok, amang, tahe ianakhonhon malona i, nunga diboto margabus. Alani i do, ala didok nangkaning malona i, gabe sai didandati dakdanak i ma margabus. Hape sasintongna nunga be maralo ulaon i sian sudut hajolmaon pe nang sian sudut haporseaonta. Jala adong do deba na mamarengkeli, molo dakdanak rupani sinametmet, diboto mangkatai angka hata na so patut sidohononna, diparengkeli. Ndang dipaingot be nuaeng. Jala memang i ma resikona nuaeng. Boi tutu gabe adong mara molo pinaingot manang na nilincing angka na marsala nuaeng. Alani i tahamauliatehon ma molo adong dope na mamodai mangalincing angka ianakhonta i, paingothon angka ianakhonta i di hahuranganna, di angka hasalaanna, i na manogihon mulak jala asa unang mago do ianakhonta i. Balik sa tahe hamauliatehononta ma tu na paingothon i, tu na mamodai i. Jala gabe i ma nuaeng, asa molo gabe dipasombu do ianakhonta i di angka hahurangan, di angka hasalaan i, nunga lilu ibana, nunga sala ibana, nunga lilu hita, nunga sala hita, alai gabe dipasombu, annon tahe gabe hansit rohana tu ahu. Annon tahe gabe asing pingkiranna tu ahu, olo ma sipata songon i na pingkiran ni jolma, gabe dipasombu ma angka na hurang i, gabe dipasombu ma angka na sala i, lok ma disi. Jala adong do jolma nuaeng mandok, molo dipaingot angka ianakhonta, gabe ro natoras mandok, anakkonmu atur, anakkonmu ma paingot. Alani i do nang sada tanggung jawab di hita, songon natoras hita, songon angka naposo ni Debata hita, i do na nidokna di Hesekiel 33 ayat 8 sahat tu ayat 9. Molo ahu mandok tu halak parjahat i, ingkon mate do ho ale parjahat, hape ndang marboaboa ho palumba halak parjahat i tumundalhon dalanna i nian. Mate do nian parjahat i di bagasan hajahatonna, alai anggo mudarna sian tanganmu do tungguonku. Alai anggo dipalumba ho do halak parjahat i tumundalhon dalanna i nian, asa mulak sian i nian, hape ndang olo ibana mulak tumadingkon dalanna i, mate di bagasan hajahatonna ma ibana, alai anggo ho, malua do hosam dibahen ho. I ma hata ni Tuhanta. Alani molo tapaingot angka parjahat, tapaingot angka na hurang, disi do nang na paluahon tondinta. Malua do hita, ias do hita di adopan ni Debata. Jala laos disi do nang molo tapaingot, tapodai angka donganta na hurang, na mamboan mulak, na manogihon ibana mulak do hita, asa mangolu ibana jala asa dapotan las ni roha tu angka tingki na naeng ro. Alani hamauliatehon ma molo adong dope na paingothon, na mamodai, jala na holong ni rohana do i di hita molo dipaingot hita di angka hahuranganta. Alani tapodai ma angka na hurang lobi di tongatonga ni parngoluon ni jolma molo adong tabereng hurang angka pangalaho i, molo dung tabereng lilu haporseaonna, taapoi, tapodai ma asa mulak tu Debata. Amen. Mauliate ma di Ho Tuhannami. I do tutu molo hubereng hami adong angka ulaon na maralo tu lomo ni roham hupaingot hami, hupinsang hami, na manogihon mulak do i tu adopanmu na badia i, asa mangolu ibana. Alani pargogoi ma hami Tuhan, asa unang gabe hupasombu hami, asa unang gabe holan huberengbereng hami angka pangalaho Ho naung maralo tu lomo ni roham, ala mabiar hami gabe dihasogohon hami. Alani patau ma hami Tuhan, gabe ulaula na metmet di tongatonga ni ulaonnami siganup ari. Jala dihalomohon Ho do sian hami molo olo hami gabe paingothon angka dongannami na hurang, jala gabe molo olo hami mamaritahon Ho, mamaritahon habalgaonmu dohot asi ni roham. Alani sahat tu Ho ma ngolunami marhite Kristus Tuhannami. Amen.